Šta ste nosili uopće? Stavi ispred bubnja, evo. Adventski vjernici. Daj, nemoj tad, jebati ovo vodu. Kaj ti? Ne da ko šta pisa. Uspio sam skopčat plaće. Stavio šolkom. Ti, a ne mogu sad to. Sad ne mogu odjepljivati. Znači nema će biti go. Za velike i male, za sve klince svijeta i sve one... Ček, sekundu. Šumi fruku. Šumi fruku. Sve će pod bor, dobit barem nekih. Evo, već se oslobodio. Daj stavi, gdje nam je snimati? Napred. A gledajte mi je zelen koji bolo ovdje tamo. Dovez me samo dvor preseliti. Višu kroz vrata, ništa ne rekao. Šta je? Malo je preveliko. I čak ni gospod Grinch čuva ga mali pinč. Majki ne, skandinavac, indijanac i crnac, svi će pod bor dobit barem neki. To je to! Mora biti... Ne! Zvone najdraža zvona, Božić je za nju. Sretan vam god